Nomoroberio bokorikia abaki chikura nigo bono hobotati bwa korena kwerekio mubaro omonene ase chikaunti no boigo mubaro moke asa abaki chikura banyare ko babagwesokia so mubaro ise Meya Rugongo Rwagusi anena ase kaunti ya Nyamira ase abarwaneri babere bekirogo kyoborai bense bakorwa nigo yaorokire omubaro moke obere ko gwesokia aso kwerikia waka chikura osi wobochorio banene. Manchu morigeria bono togoskabusio omoyega bokugayana na boigo gosonsora okogusanana isko ye chikoti ni gobono hokorirwe ime yekerenyo ase hamagacho yomokonyi ubwo omokomishona bunge ya North Mugirango county ya Nyamira. Asomo yogoyo nigo baikirana abagaya nigo se mediators omategereri ebina litongo lya bosongo abagambi nabo igabakonyi babo bonsi emerongene na batano kurwa North Mugirango abakonyi bo mukomisona kurwa ACH division inye cha Nyamira North echo kire ekerenyo magwagwa kyabonyoru amona nyamusi abo ase baigerigwa na basemigwa buna babwenete gusonsora na gukora amangana yoko ngusanana ekero alentre motu yabo abana ose motu yabo amo n'abananchi asamageri ayo nigo bona banyora nabigo ayiposamageri banyora nigarengete gukora nago keya howe ogoitinya na kwebina ase ebigambero nago tumanyo muri Kito Vincent Munda tigato take this up to dige kasumbelina na yango tutokororana koti gogojo oleri kukabisa na ndolere mono na ndo sokia mariga yo gokumia kobua kwale kogenda asa okugaya nuko gwanka asimokuru omogose Bernard Obae omwansa nigago koreke baga ase kegambero gose judiciary litongo lya bosongo asa gotegerera ebine gasoro namba 2 ere asensemo yae nigago segeta osonsorana gose mediation unenchera ya moyo kwigwani abantu ebuja bwoko kayana ekerange kyo ngbolina abantu igo bakwigwana bagenda kabaigwana ine lakini kero gwachira litongo lyarasuwa ligetembe amangana kobo igo kurwo gukurira ando eyomo nabokonyora nabwete nando yomo igabwire lakini kero kogenda sense meyo kugaya na isika itukuruka somonu yo mukongwa ke na mediation iye ko bakonye kiagara abantu abakwira ndakabonsi bagoseka bagogete na amangana aba erire buya igina kinaletera abantu baituga iga ekerenyo komenta nayo nigatebire abantu bonsi barigiye gotegererwa mo nabagambi abikunyalekana mogenda asaba gakabike nyoro abikunyalekana mogenda ase mediation na aba bonsi biba beire recognized ne rijiko lieto linene dokuruka the constitution under article 159 sabbatical 2 cha ama c omokonyi wo mu county commissioner Nyamira North Simon Osumba nigo nera egenire buna amageri ayakorekana se chobisyae nachiko bayengencho mono gochasa abagambi elikomanya buna bakorana kugaya namangana yegenka anene mono buna gusonsora nebina bire byabali bakubunendemero ebi byabeire ebinga mono. And we expect that after this training machifu wetu watakuwa wamekuwa empowered namna ya kusuluhisha kesi ndizo tusiwe tunapeleka makesi yote kule kotini, yani ile alternative dispute resolution, kwa sababu katika hii sehemu tuko na changamoto kuhusu kesi ya mashamba ambazo zimechukua muda mrefu na vile vile pia kuna makesi mengine madogo madogo zile za kifamilia. Abagambi nabo igabakonyi babo 45 abakonyi bo mu commission oyo bane kurwa ACH division inye cha Nyamira North echo kirekerenyo mawawa kiabanyoru amona nyamusi na barobomba ikirana asomo yegoyu mbakwanira mangana ya masomo moto ye secondary go certificate abo asaba gambi basegetru kwene kebuna basemirie kegoriye kekanyora chisemi nonyobore merubwe chibeso bokororekana. Dr. Were Momanyi no principal ase skuru yo bobundi ya Burabu reni gatebire chikosi cha TVET nigo chiko abana chinguru wetenenera egento boy gatebire buna kero mwana naboneta ko bebundi ese chinkakitwa ikire boniga ama enenko batebiense yaito etaita abantu bakoreto bobundi abantu bakoreto bobundi ibabwate efaida asa nene buna egente getangani
akwenyorera amapato bwangu ekiara y'obubundi bori bwaye iga akwenyorera kwerika era omonyene so bwangu kobwago chikoganyariku buna bone egasi yaborire naende iga akonyara gosuka gochigoro. Dr. Were kagasaine gwakire kuko chisemi nigatebirie abagambi bateneneke gimana kwenekia kero omwana oikire sukuru eri kugusweria abagambi egasi buna gokeania ebikore biri byoboke bagase ebinyoro ekero omwana akoreta amasomo amaya igakorusi insecurity gosobosaria ase ekenyoro ekiagera ekero anyorire obobundi obo gose skill eye igakogenda gokora egasi yaye tari konya gotoka isiboga iganya kubanga ebintu ebibe igo nkobatebia ase egesongo there is a relationship between insecurity na education standard ye location ehatike entang'ani nabo egeria yemia yamo 59 y'erichiko ria Kenya nigikwirania chinkuru ase abanto abo ase abagambi bari mutekorira abagambi nigo baborigo batumeka richiko gwikiranu ekero bakogayana amang'ana yegenga. Vincent Monda, Ensoko TV, Ekerenyo, Noti Mugirango. Gotigana nayo na gusika bosio abarai be wodi ya Kisii Central bakoragwa no MCA we wodi yo Mosike Wycliffe Monyenye yokabire omo MCA we wodi yo Kefa Mrefu nabo igo oyo bolete ekergo kyobo MC me wodi yo Andrew Muchache nigo bagenderere kubolia abasaye wesokia asobonge eliokobwata chikora igo nigira cheko babune enchiremo yokomosira Dr. Fred Matiang'i asekanga yaye yokoria hekerogo kyoborai bwense haso bachore bono mwaka bwechiri bubere 25 nigo baya kwandira iga hasa matanga yamo ime yense moya kyama bundu wodi ya Kisii Central itukoria lero kurango bwatukire oja jakatare tisa omutyenyo abantu baminto abana bali babwate bibana bagenda ali disirogoro no IPCR babwate jikura nalitora atonyere bantu bali bagende isiko bakabwate jikura isiko bayirane babwate jikura elinde nalyo abantu muchache muranyora jikura kimugona kubuli emoigwe bantu muirane kyo moiso abagusi igatole namba inye asekei aiga somo sigisi akorwali usingizu county obwate jikura 632 iga sito oto bwate jikura 686 oto bwate jikura 1044 ekera abantu babo tengo mugusita isaini Kenya okoboli oborai igonto ndorwe jecherigwa State House yagajuma hata Nentu no abangina baminto amubegete iga mugende nainwe ekero 2027 tare tisa omutyenyo nane ekero minto Fred Okengo Matiang'i atangazi rune president ya Kenya tuanzi tubegere Matiang'i jikura koro kyanga makoko onye Kenya yanjire nintu tokwanga abagusi bali bakumulye bigocha na Matiang'i ngayari onyenye kinda na baba mulebu ya muchache ingi toko na gutakira Matiang'iga kazo ko ujiziko intu tigato tigareka abangina mwego yari bolere abagaka mwego yari bolere aba muramo ko kuchazini inwa abangi mwego yari bolere nje moye na mutanga kuita moye Matiang'i yegwa Kisii Central Ward 2022 mukambeka asigetange negori 2027 ninso ime nyasaye karanje tindigo chimangana manke nari ko basabege nteke mogioka chikuranchi genderete kubwatwa abantu baminto mosoke andonsi asemure abana bali bayikire myaka kubwata chikura basoka asobonge babwate chikura elinde ko rwabo to support yo mugusio itukurukunga Fred Okengo Matiang'i 2027 mbale ngabako bagenderete kumusabira bali mugenderete kumusabira ndo rasama goko tigato musabire ne bakabwate segiana na tinigo omwana oyo inga molite bune director ya environment igobon kuchero saini meremo acho buchumbe ai tuikase aba kurangira mayo kwa chini no tole patia emo eri paga patia piri pijamono Omusbati omotangani wense Rachel Ruto rurokobolia goche ase aborokigo abonsi koiralibaga nechinga kiechi chimbura osimeka emetebu nenchire yamo yokolinda ebitutanene nabo igo kurwania ogonchereria kwelire
Musubatire Choruto ni gobona arenge ko yakwana iga asumoiga bukwena na eviegwa gochase bali bakorire buya na babekiro mukyaso korenda ebintu bitwetanaine uyumanyikaine buna First Lady Mazingira Awards Flama ime yenyombenke yoborai ime ye county ya Nakuru. Continue to plant, to nurture and to believe, knowing that every seed, every act of care brings us closer to achieving our goal of 15 billion trees. In support of this national goal, my office has committed to plant and grow 500 million trees by 2032, inspiring families, communities, and schools to take part in nurturing Kenya's green legacy. By nurturing young environmental champions, we are preparing them to inherit a greener Kenya. We are empowering them to build it tree by tree, idea by idea, action by action. Ladies and gentlemen, today, as we celebrate the winners of the 2025 Mazingira Awards, we are not just handing out trophies. We are passing on a torch of responsibility, creativity, and leadership to the young champions of this nation. When we trust our children with responsibility, they rise to the occasion. Our children are not just the leaders of tomorrow, they are the change makers of today. Today we come together to celebrate the next generation of young environmental leaders who have proven that age is no barrier to making a meaningful impact. We in the counties also recognize a unique opportunity to nurture environmental stewardship from the earliest stages of learning. Since early childhood education, development education is a devolved function, we are committed to integrating Flama-inspired activities within our ECD centers. This will provide a platform for our youngest learners to participate, learn, and to be recognized for their environmental efforts. In doing so, we will ensure that love for nature and climate responsibility takes root early and continues to grow throughout a child's education. Gotigana nayo na gusikabosio ni gobonto kumenya muna chingaki abakora imirimo kurwa sensemeri y'Echi University bagendete no mugiro nigo aborukirwa kurwa Ase University ya Pwani babiri bagwesokya bene nabo igoko basereria guchigwikirania omugiro wanyigetambugirke bwenete nge guchikwimukirwa nigo bayesabire serikali enene withira se wizara y'Echi semikobeka emeroberio yogochia koenekia buna abarimu babo kwiranira bare emeroberio y'Echi semi elinde bachigwikirania amasomo abo. Comrades power! Comrades power! Comrades! Comrades! It is either now or never! It is either now or never! To give an ultimatum to one CS Ogamba that failure to pay the lecturers within an ultimatum of 48 hours, we are going to shut down the streets and we are going to shut down the and we will not care. And for this, I want to call all the student leaders across the country to join us. Wanafunzi, hii strike imetuaffect sana sababu saa hii wanafunzi kama first years hawaja join na wamejoin but hawaja attend classes kwa sababu lecturers wako strike na fee tumelipa. Sasa wazazi wetu wanalipa fee lakini government haitaki kulipa salary. Sasa sisi kama wanafunzi sasa tunataka kujoin the lecturers ili government ilipe fee ya salary ya walimu. As the first years we have been affected. Since from class 8 we are affected by corona, from 4 we are affected by floods. But this one can be managed by the government. Comrades power! Comrades viva! Therefore I'm calling upon President William Ruto together with the CS Ogamba to meditate upon themselves so that this matter can be resolved. Comrades power! As freshmen we are expecting a lot from the university and we have been denied this because of don't strike. Comrades power! Interrupted our learning education and mostly for girls. Unajipata kwamba some of the girls hapa usisi ni comrade, you don't have parents here. Some of the girls they end up kwa wanaume wao. Maybe this can lead to early pregnancies because what we do is just eating, sleeping and going to the beach.
Manchumuligeria kurwa soroboti oroni otowekera omwerio bokumulikira